Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa kichkan wakallakunta rikuna kaynata rikichaykamuchkanchik. Revista Semana Rimariyninchik nisqan programa kunan domingo 15 diciembre killa ña 15 ña 15 kuchallaña faltachkan kay wata ripuchakunanpaqpas. Chaynaqa willakuykunaman apuraw-ña waqllakuna paykuna, pero punta qallaypiqa rimakuykullaykuchik llapallaykuchik taytanchikpa sutinpi. Kay willakuy chayri wawqillakuna paykuna ña riki kay wata tukuchkanña nichkanchik, wata tukuchkanña, como wata tukun hinaptinqa riki watapaq ña matriculakuna o cupo o vacante nin chaykunata riki ña conseguinaña warmakunapaq tanto jardín nisqanpi o inicial ninchiktaq kunanqa y tanto primeros años de primaria, secundaria, porque achka achka warmanchikkuna colegiokuna, institución educativa nisqankuna mana haypanchu, pisilla, principalmente hatun llaqtakunapi o kay ciudad ukupi rikaw, hatun más prestigio ninkuchu, chay categoría ninkuchu o hatun colegio ninku, chaypiqa vacante mana ancha kanchu, más preferencialkuna kan por zonificación, por notas, o tukuytaña mañakunku wawqillakuna vacantepaqpas, chaysi ña qallaykunkuña tayta mamakuna hasta puñuypawan chay vacante maskananku o cupo maskanankupaq wawqillakuna paykuna. Ña kay Huamangapi igual, Limapi igual, lawkunapipas ña kay diciembre killa chay vacante maskay. Incluso kaypipas kan wawqillakuna paykuna ima chay mafia nisqan. Rantikunku cupokunata, cobranku. Chay ya kay colegiopi estudiay munanki, ñuqa conseguisayki, directoran parlani, matriculawanmi parlani, paymi cupota qun, quwasun, ya, pero tanto cuesta. Mana baratollachu wawqillakuna paykuna mañakuchkanku waranqamanta ima 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 solesta mañachkanku wawqillakuna, ya pakachaykamun 2000 solcitos, ya kay matriculata riqsinchik, ya vacantichata quchaykusunchik. Manachu churanki? Nada, mana vacante kanchu, yanqam tiyapayanki tutatapas punchawchaspa wawqillakuna paykuna. Kay kay Limapi, Limallamanta kay willakuy chay, pero kay Ayacucho huk lawkunapi chaynama kachkan. Padre familia, padre familia ninriki tutas, tutas hasta puñuypawansi kachkanku kay Colegio Alfonso Ugarte, Distrito San Isidro, Limapi, San Isidro. Limapa chay vacantita warmankupaq conseguinankupaq puñuypawan. Wakinqa sillachankuta apakuykuspaña chay sillapi tiyarispa. Wakinqa frazachankuta, tiyanachakunata apakuykuspa chaypi puñuypawan. Ay, wawqillaykuna pallaykuna haykapi kaykuna tukunqa, ninkutaqa estudiayqa gratis, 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 pero sasa. Warmakuna estudiachinapaq chay vacante consigue wawqillaykuna. Ay, y principalmente kay chayllaraq yaykuqkunapaq rikaw, chaynallataq chay traslado nisqankunapaq. Wakinkunapaq mana ya, chay hinalla ña cupom ña vacantenqa primero yaykurun, watam segundoman astukunankama, pero trasladakunqa, ay, uma nanay tayta mamakunapaq. A ver si el señor ministro hace algo, ruwachaykullan, prohibisun chay, prohibisun chay, pero imaynatay chay solución karunman mana colegiota paykuna qhawachkankuchu. Ay vida, chaynama chaynama. Panchillay. Wawqillaykuna panikuna estudiantes warma riki wawqichallay panichallay risqa riki naman riki graduación nisqan fiesta de graduación nisqanman chay fiestanman riq mana kutiykunchu wasinman. Ah, y achikyay pachata tarirunku ayallantaña wañurachisqaku. Chay pasakurun hayninpata riki 5:30 de la mañana, pichqa horas 30 rikchariy achikyay pachata kay viernes punchawta qayna punchaw hayninpa kay disti o kay Auray llaqtapi kaq o vecino de Auray ninchik tarirullanku riki callepi puytirayachkaqta kay pasaje Balbuena y San Juan Porras nisqan callepi chaypi esquinapi puytirayachkaqta. Piensasqaku riki vecinokuna chay sinka warma puñurun ay sinka puñunankama nispa vecinokunapas rabianku riki ya joven joven nispa riki rikchachinku manaña wawqillaykuna kawsasqañachu. Sumaqta cuenta tukuykuptinkuqa wañusqa kasqa wawqichallay paychallay. Wañusqata rikchachichkasqaku paykuna. Hinaspas riki chayta musyaruspanku policiataña qayarunku, policía hamun wañusqata tariniku nispa. Comisaría Chilca Serenontin pasan y tarirunku riki kay tayta Yome Lloqlla, 29 años, estudiante de mecánica del Instituto de Cajas. Ah, 29 años, mecánica estudiados, riki instituto riki. Y chay fiesta de graduación rira riki. Mecánico, bueno, futuro mecánico, futuro mecánico automotriz ima maquinakunatapas payta riki wawqillaykuna paykuna qayaykurqaku riki qayakuyriki telefontakama aló aló ima pasakun ya pawamuy nispa invitarqaku wawqillaykuna paykuna. Pero ninkutaq risqaqa manas llamadawanchu ñuqaqa chay graduacionninsi kasqa nispataq. Chay graduacionninpi riqsisqakunawan riki festejasqaku. Incluso taxipiraq illasqakupas. Ninku riqsiqninkuna taxipi richkara wasinman. Pero wasinpiq tarirunku ayallantaña wañusqataña. Kay wiraqucha riki ña tukurusqaña estudionta en sociología. Hinas estudiachkasqa mecánica, mana segunda profesión kasqapas, chay sociología gustawtin, ahora mecánica tallerta kichaykusun nispa estudiarqa. Bolsillonpi hinallas kasqa qullqi waqaychananpaq chay billetera nisqan y wakiqkunapas DNI, qullqinpas chaykunapas hinallas kasqa. Pero celular wawqillaykuna apakunman kasqa. Qarallantaña celularpataq tarirunku. Chaymi ninku como graduación karqa hinaptin riki como cualquier joven upiachkarqa riki riqsisqankunawan chay huñunakuypi y wasinmanña kutichkarqa pero chay kutichkaptin seguramente telefononta suwarqaku riki mientras pampapi puñunankama ninku riki riki pampapi puytikurqa ya suwatan maskachakuykurqaku riki celular más cuesta. Chay riki policiakuna taqwichakuchkanku imaynanpis chay wañukun chay musu riki. Ña policía de la Divincri, Dirección de la Criminalística ninkuchu, chay riki ña chayaykunña chaymanta forense. Chaysi ninku manam kaytaqa pipas maypas maqarqachu ni cuchillowan ni imawan nispa. Chaynataq mana payllachu wañukunqa musukunamanta rimaspaqa. Kaynintataq wañukunasqata riki Edu Laimis Flores, 22 años, 22 watachaywan riki payñataqsi wichiykamusqa riki alto pisomanta Chupacapi nispa mana atirqachu chay wañukunanman kasqa riki. Ichaqa kay Edutas wawqillaykuna pallaykuna ninku tanqaykamusqaku altomanta hina llamkaq masilla. Imaynanpi porque chaypis peleanmanku kasqa qullqita reclamanakuspa pagaway nispa ninman karqa pagaway jornalniyta llamk'apaparuni nispa chaypi discusión karqa riki manachu pagayta munarqa imay riki chaynapi riki manakurqaku riki chay atipanakurqaku nisunchik porque mana niswanchu maqanakurqaku sipinakurqaku nada porque mana chaynatas niwanchik sino chay atipanakurqaku pero ichaqa nintaq piwantaq chay atipanakurqa atipanakusqa kay tayta Carlos Santesteban Pumawalli 37 años chaymi nichkanku como paywan discutirqa ancha discutisqan pay riki tanqaykamullan kasqa 14 Chancari Alto pachamanta. Riki willakuykunata avanzaykullanchu wawqichallaykuna panichallaykuna a ver chayna llakiykunapas kachkantaqma riki kay willakuykunaman hina. Chaynañataq wawqillaykuna pallaykuna apurawchallaman ratuchalla chaqaya carrotapas garajemanta cocheramanta chay carro churanamanta suwarullanku wawqillaykuna pallaykuna kunan kay achillay pachapi kunan kay achillay pachapi mana kunanchu qayna punchaw qayna punchawmi sábado kunan sábado kasqanpi qayna punchaw achillay pachapi wawqillaykuna pallaykuna. Temprano garajepi tarikullachkarqa esquinapi kay Jerón Macetas y 13 de abril nisqanpi kay CES de Instituto qhipanpi Akuchimay Uruq waqtanpi kay distrito Carmen Alto. Chaypi tarikullachkarqa cocherapi chay camión chayta chinkarun suwara chinkarun. Kaypi riki pipas yachaqnin kachkan yachaqnin kachkan yachaqnin kachkan. Pero igual wawqillaykuna pallaykuna llamadas al celular 944 539 124 yapaykusunchik 944 53 91 24 53 91 24 chaychu wawqillaykuna pallaykuna riki qayachaykunkichik hinaspa riki kaypim cabelloykiqa kachkan cabelloykiqa kachkan nispa willaykullankichik wawqichallaykuna panichallaykuna. ¿Qué tal? Suwakuna suwakuna carrotapas suwarapullawanchik llaqta masinchikkunapata. Carrotas. Carrotas suwachikuchkanña. Chay wawqillaykuna pallaykuna pipas maypas rikukullankichikpas chay adota. Más rimari riki wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi. Arequipa lawpipas igual wichiykunman karqa riki camión wa cañón del Colca nisqanpi. Chaypitaq kimsa wawqintinkama rirqaku huñunakuyman chay camionetapi. Ankallampa. Mana más detalles kay willakuymanta kanchu, ñachkanchik quizás chaypi risqaku astawanqa wañukurisqaku. Entonces, a ver, cuidado, cuidado, ni kay ruta del Perú nisqanpi rinanchik. Camión, kay camión. Kay ñan, kay ñanninchik Rosas Pata, kay Arizona, igual. Wawqillaykuna palaykuna, está delgadito, ¿no? Chaypipas accidente kanman, ¿no? Chaykunapas accidente kan. Pero rimaykanchik kay Arequipa lawmanta imaynay chay ñan kakun, llachu, lakuchu, anchochu, cortollachu, bueno. En fin, wawqillaykuna palaykuna, mas rimari riki kay programallanchikpi, mas rimari. Kay Poder Judicial nisqan wawqillaykuna palaykuna. Kay Congreso wawqillaykuna palaykuna formaykullan riki kay Comité de Reforma de la Justicia nisqanta. Paykuna justiciata reformayta munachkanku. Pero en realidad mana justiciataqa reformaytaqa munachkankuchu, sino queqa runankunatam kay justiciaman churayta munachkanku, chaymi paykunapa objetivonqa. Ari, sí, es cierto kay Poder Judicial, Ministerio Público, chay juezkunapas, fiscalkunapas, abogadokunapas total corrupto. Aw, pero chayqa mana tilachikunqachu sapinmantaqa, sasata wawqillaykuna tilanku sapinmantaqa. Mientras tanto, waqtallanta, kayrachallanta, waqlawchallanta, wawqillaykuna pallaykuna. Ima ruraypas, cabe señalar nichkan, kay promotor de moción en la bancada Somos Perú, mediante José Félix, con apoyo de Williams y otros. Entonces, wawqillaykuna paykuna, paykuna riki leyta ruwakuyta munachkanku mana pitapas qayaspa. Chaymi sociedad civil nichkan ñuqaykutawanchik qayachaykachiwanmanku chaypi yanapachakunaykupaq nispa. Chayqa Congreso kay willakuyman hina wawqillaykuna paykuna. Kay ejecutivo tanto Congreso rika munasqankuta rurakuyta munachkanku kay kay Poder Judicialwanpas wawqillaykuna palaykuna. Total kay congresos fujimoristas rikurikurun kunanqa paykuna na Boluarte ripukuptin manam castilistakunam izquierda gobernarqaqa ñuqaykuchuqa nispa ninqa rikaw. Chaysapatan comunistakuna kachkankuqa rikaw. Pero rurayninpi qawananchik wawqillaykuna palaykuna. Kay sistema de reforma del justicia nisqanta o del poder judicial nisqanta ruwanqaku congresistakunalla mana larganchu sociedad civil, entonces paykuna juezkunachu kanku mana, simplemente chay congresomi yaykurunku votowan chaylla. Aw ima reformata ruwanqaku chay investigados por los como los niños, los muchazuelos, los vendepatrias, tukuy titulukunata churaykarinchik paykunata. Aw y paykuna reformayta munachkan justiciata. Ay, wawqillay panillay, kay riqsinanchik kay mana allin runakunata kayna rurasqankuman hina riki, chaynapi manaña masta paykunata qipa hamuq punchawkunapi akllananchikpaq. Chaynata nichkantaq ley si lluqsiykamunqa riki o ley lluqsiykamun, mana lluqsiykamunqachu, lluqsiykamun. chaypi nichkan extranjerokuna ripuchun mana ripunanpaqqa presentananku papelninta completota de acuerdo a ley peruana nispa nichkanku wawqillaykuna chaynapata kay leyta hurquykamullanku. Expulsión de extranjeros. Chay chay extranjerokuna kunanqa chay intervención kanqa hinatinqa imataq kanan presentananku papelninkunata rikaw papelninku peruano papelta o venezolano o extranjero papelta chayñataq riki presentananku visa o pasaporte o permiso o PTP ninkuchu permiso temporal de trabajo o ima papeltas presentakunanku ya ima motivowan kay Perupi kasqankuta. Pero sichu mana chayta presentanqakuchu hinaptinqa imas pasarukunqa paykunatas wischuna kanqa riki fronteraman. Ripuy nispa wawqillaykuna panillaykuna. Entonces ña kunan riki lluqsiykaramunña kay diario oficial El Peruano nisqanpi publicasqaña riki chay ley. Chaynaqa chay leyta cumplina riki wawqillaykuna panillaykuna. Y chaynapi riki chay extranjerokunata aviawtinchik amaña kayna nishu wañuchinakuy, suwanakuy, asaltokuna chaykuna kananpaq nichkanku. Ojalá. Pero hapispa qallarunqaku semananmanqa, killanmanqa kaqllayku kaykamunña. Chaynan kachkan kay asunto wawqillaykuna panillaykuna. Pero ñuqamantaqa allinyá kay extranjerokunata mana papelniyuqkunataqa qallana, pero papelniyuq riki. Más rimari wawqichalay panichalay más rimari kay programallanchikpi. Chaynata wawqillaykuna panillaykuna milagro niswanchu, resucitación niswanchu. Bueno, cada uno pincha imayna kayna kay kasqanman hina rikaw. Bueno, imamanta rimachkanchik nisunchik. Huk wiraquchas ayqikunman kasqa wasinmanta. Pero ichaqa ñanpi tukuy mana allinkuna tarirun. Astawanqariki tayta Vizcarra kaypi nichkanchik astawanqa wawqillaykuna panillaykuna kay según willakuyman hina chay wawqichanchik kawsapakurusqa. Chay chay máquina prendesqa. A ver, chaysi wawqillaykuna panillaykuna kay wiraqucha kay unquq maquinaman conectasqaña kasqa. Maquinawan hinarin kawsasqa. Chaysi riki hasta wañurachikuytaña munarqa rikaw. Porque llumpay chay nanay rikaw. Pero ichaqa tratamientopi karqa kay wiraqucha. Tratamientopi kay tayta Miguel tarikullarqa. Astawanqa riki hasta amiguchakunatapas minkakullasqa yanapaykullaychikyá. Unquchkani, cancerwan kachkani, cancerwan unqusqa. Pero imata pasarukun kay wiraqucha riki chayna hampichikuchkan, familiankuna qawachkan. Wañukun, wawqillaykuna, wañukun. Hinaptinsi riki ña médicopas ninña 10 minuto hawa. Bueno, wañukunñamiki ya acta de defunción riki ruwasunchik. Acta de defunción 10 minutos, 10 minutos, 10 minutos allincha. Pero ichaqa pasaron 10 minutos Kay wiraqucha kawsarikurun. Ari kayta willakun kay tayta médico Miguel. Kayqa Limapi kay pasakun mana huklawpichu. Payriki nin llamadatam chaskiykurqani. Chaymi kasqa riki huk amigo. Hinaptinmi chay amigo riki willawan cancerwan unqusqanta. Y ña riki graviña, nishu graviña cáncer unquynin. Chaymanta riki chayna yachanña como amiguchama riki doctor kasqanrayku doctor yanaparuwankiman nispa willakun. Ari kay doctor llamk'anman kasqa kay Instituto Nacional de Neoplásica, más reqsisqa como INEN. Hinaspa riki chay cirugía nisqanman yaykunan karqa. Kay podcast Medcast nisqanpi. Ya. Y como ña tratamientopiña kachkarqa, aw, tratamientopiña kachkarqa. A ver, uyariykusunchik kayta sumaq kay historiata, historiam kachkan Tratamientopi kachkaspan, pero mana atirqakuchu doctorkuna riki hampiykuyta. Aw. Hinalla chay unquy riki avanzarqa, avanzarqa, avanzarqa. Incluso ña septicemia ña hapirusqa, septicemia algo grave riki aw. Y septicemia hapiruptinqa ya wañuy patanpiña tarikurun kay cancerpa kawsanpi riki aw. Chaysi warmin kay doctorta qayasqa, doctor, qusaymi ñakarichkanña, wañuy patanpiñam kachkan, ñakarichkan nisqa qayakun. Qayarun ratuchallanman doctor, ñam qusayqa wañukunña nispa. Chaysi kay doctor rabianwan llakinwan tarikurullan ayllukunapa ya son 10 minutitos. Pero chaymantaqa imataq pasarukun? Chay aya wawqillaykuna paykuna kay willakuy anchapas triste riki aw. Chayna kachkaptin wawqillaykuna paykuna 10 minutitos pasasqan hawa. Bueno, ña wañukunñam nispa chay warmin niykamun, wañukunña nispa chay warmin niykamun chaymanta nisunchik. Bueno, amiguchallayqa wañukunñachiki, bueno, qhawaykamusaqyá, imapas yanapanapas kachkan, doctortapas suplicanapas kachkan, manapas atichkanchu. Qhawaykamuspa riki ni este atisqanwan yanapaykusunchik recomendacionwanpas imawanpas nispa. Doctorqa pasan maskaq usipi kachkarqa, usi tarin y tarinchu. Ñam usiman lluqsirun kamamanña ninku. Ya, kama tarin, chay hospitalización tarinchu. Manam payqa manaña chay cuidados intensivos chay fuerte napiñachu, sino que chay simplellapiña kachkan hospitalización general nisqallanpiña, chay tarin, tarinchu. Incluso chay kay ukun. Bueno, tinsi riki ya maskan maskan hinachkaptinsi cuartomanta lluqsiramun qharillaqa bañakusqa, qalalla toallachawan maytukuykuspa. Ima pasakun? Mana imapas normal kachkanchik. Tinsi chayraq doctorkuna pawakachan, analizanku. Ima pasarukun? Ah, hinaptinsi como tarirun riki, kamapitaq kachkaranki, imaynanpitaq kaypi kachkanki? Ah, arí, kamapim karqani, pero ñam allinña kachkani, ripuchakunaypaqñam cambiakuchkani. Ripuchakunaypaq. Chayna nikun hinaptin, ah, ya kusikun hinaptinsi, imam pasarusuranki wañukunñam ninkutaq nispa. Arí, wañukurqani nikun wawqillaykuna pallaykuna. Tenqa piwan parlachkan ayanwan, almanwan, mana kikin cuerponwan runawan parlachkanqa. Chaysi willan, bueno doctor, amigucha, willakusayki. Arí, napim kamapim kachkarqani, nachkaptinmi qunqayllata rikukuruni chay warmi kachkarqa, doctorkuna kachkarqa, hinaspanmi resucitawanku, manaña atinkuñachu. Hinaspa entregaykuwan ñuqañataq qawachkani altomanta ninriki. Tinmi rikchachiwanku chay respiracionta, chayntaq chay paro cardíacopa chaykunata churallanku, mana reacción karqachu. Tin nin, hinaptinqa imaynamá kaypaq kachkanki? Arí, kaypi kachkani porque a veces videota grabaykuspa, están grabando. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, chayna pasarukun. Hinaptin ninriki, arí, wañukurqanim, hinaptinmi achkiyta yaykurqani, hinaptin chaypi tuparqani hermanaywan, mamaywan. Nin, amaraq hampuyraqchu, uraykichuqaya, huk punchawña hamunki, haytiykuña nispa nin. Ah, willakuchkarqa rika, arí, hanaq pachamanmi chayarqani, ah, mamaywan tuparqani, mamaymi niwan manaraq timpuykiraqchu, kutiy cuerpoykiman nispam aviaykamullawarqa, hinaptinsi ciertota rika tukuytaña rika watasqa, watuchasqa. Allquchaq chayaramunan rika. Ah, qamkuna creenkichikchu kay resucitación chayta hinaptinsi hasta doctorkunapas mancharisqa kikinchu willakun arí, mamaywan tuparqani hinaptinmi manam timpuykiraqchu kutiy nispa niwarqa, hinaptinmi kutimurqani nispaqa kachkantaq promesanchik mana kay kasukunawan chayna wawqillaykuna, no sé, una experiencia de Navidad, no sé, achkapi kaspachu, asllapi kaspachu, pero el detalle es Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chaymanta chay wiraqucha nin chay wañukuq sutillas chayaykamun hinaspa nin chay pregunta. Chayna kachkaptinsi chay doctorqa reanimachkan nichkaptinsi cuerpoman kara kutiykun chaypiña mañakunku misericordia. Ah, entonces chayna aviarchimunku hinaptinki ya wasikiman chayamunku. Bien, son testimonios wawqillaykuna panikuna, no sé creenkichikchu hayk'aq creenkichik hayk'aq mana. Chayllatamiki qhawachirqanchik. Bien, bonita historia wawqillaykuna panikuna. Chay nichkarqani willaykullawaptinku. Bueno, voluntad kaptinqa ripuchakunkichik papay. Ahí está, una bonita historia. Historia de Navidad. Ñuqanchikkunas chay historiata ruwananchik. Imallapipas. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna, ya está un especial, un testimonio. Ya mana creenapaq hina ya. Caso de la vida real. Huchay apakunaypaq nispa. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna kay tukupananchikpaq kay wiraquchata riki kaqlla analizanku. Dice sanoy sanoy cuerpo. Unquqa sanoyarusqa. Esta es una bonita historia wawqillaykuna pallaykuna. 10 minutosllapi o 10 minutoslla wañukunman karqa chaypi warmichanpas. Riki wawqillaykuna paykuna llakisqaña waqasqaña karqa. Aviarqakuña porque 10 minutos, ya mucho. Y kawsayusqa wawqillaykuna paykuna. Así que una bonita historia. Bien, ahí está otra ley, ley mañosa, nispa Perú 21 niykaramun. Gobierno nin chay pena de muerte kachun nispa, pero nin amam ichaqa watuchankichikchu. Bueno, comentarios, wawqillaykuna, comentarios. Ima horan kachkan? Ya falta poquito nomás ya. Chaynaqa aviakunanchikpaq noticias nacionales nisqanta riki ñawinchaykusunchik. Ley que aprobó Congreso dejó libre a criminales. Ahí está, pues criminalkunata kacharikuchkanku. Leyman hina riki criminalkunata saltakuchkanku. Y kayna kaypi nichkan riki kay equipo A ver, más willakuy wawqillaykuna pallaykuna, más willakuy. Kunan kay leyta riki aprobaykunku amaña watuchasqanankupaq, chay leywansi riki kunanqa lluqchikamuchkanku presokuna. Chaytan chay Congreso ruwan wawqillaykuna pallaykuna. Mama Boluartetaq manam pipas creenñachu kay willakuyman hina Boluarte nichkan riki. Ñuqaqa manam qullqitachu maskani, manam pitapas pakanichu nintaq, pero yupanta qatipaspaq tarinchik hina. Kaypi nichkan riki. A ver, más willakuy, más willakuy. Gustavo Adrianzen. Premier nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Ñam renunciakurunña. Kay mama Boluarte chay del imanimi chay confidencialidad nisqanta puntawan tanqaspa qispiypaq qispichinman karqa este Alianza. Tukuy ruwasqankuna es confidencial. Según confidencialpa kasonpi. Caso de la vida real, casos de los políticos. Tukupananchikpaq kay gobierno ña pagachkanña abogadokunapaq riki qullqita caso Ollanta Humala qullqi chaskikuyku mama Boluartemanta. Al gobierno pagan abogadota valorizada en 129 millones de dólares. Haykatam pagaykun abogado napa tayta Ollantapa abogadonman? 129 mil soles. Aso. Qullqiqkuna chaynariki atendinachinakunku munasqanku hora. Mientras wakiq apolítico nisqankuna mana kay gobierno político nisqankuna. Kay por ejemplo, kay mama María Elena Ledesma, ex iman kasqa pay, ex Poder Judicial umaya pasaron rikaw. Paymi nichkan kay gobiernomanta es una organización criminal con brazo de Congreso. Umam kachkan mama Boluarte, brazonñataqmi Bueno, cosas wawqillaykuna pallaykuna política peruana. Organización criminalmi gobernawachkanchik. Y paykunamanta rimaykunki piñapakunku. Bien, wawqillaykuna pallaykuna tenemos políticos también contra rimachkan, kaypipas rimarqanchik. Así que según idea de la mama María y elixir de la juventud nisqanta kaqapichkan kay tayta Castilla nispa chikuchaykuna, ¿no? Bueno, qawanchik chaytaqa kay gobierno, Congreso aquellos están en su pleno derecho. Mari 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 wawqillaykuna pallaykuna mari mari kay programallanchikta ya casi para un minutito último willakuy último willakuy wawqillaykuna pallaykuna Congreso ninrika chay detención preliminar por Uximo Falcán imanimi este casos de flagrancia chaynami rimana chay rurachkaqta consejo wasi tarirun autoridadkunapiwan mana. Son cosas que el Congreso ruwachkan munasqanta. Bien. Cosas que pasan en el Congreso, wawqillaykuna pallaykuna, cosas que pasan en el Congreso. Mejor aviachakusunchik, pasachakusunchikña, paqarinña riki mas willakuykunata qipikuykuspa chayaykamullachkasunchik kay rimarinchik informativo lunes a viernes nisqa chayllanta ripuchakullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.